Haino hai ketal tini ta kaisa job advertisement tui phaijauka hingkai video no paithak jorate naitongde ani channel no takpan subscribe khlaio khongka hingkai subscribe khlai ready ang ketal job advertisement tei online information related video sanamu hingkai phaidi tini kaisa ketal job advertisement alainai omo rijak kha broadcast engineering consultant Indian limited ni bikhak tei website angani description ri rwnai hingkai oro tlangjaknai naidi purely contract basic singnai bo hingkai oro tongo naidi data entry operator boni post hingkai oro 86 ta post langnai tei selection criteria rijak kha o jagao jesapano graduation khlaijak tongkha apply khlaimanai tei knowledge tongna nangnai naidi typing o minimum speed should be 35 word per minute rijak kha o jagao hingkai desirable rijaknai naidi je MS Word PowerPoint tei Excel rogo ongo tongnai hingkai oro per month 21,000 khlai rijaknai 21,184 omo ongnai naidi typing test ongnai tei CBT ongnai written test ongnai tei oro sajaka naidi date hingkai test amo same date onglak tei oro attending test interview runani bagui rang rijaglak oro tei noromo online submit ma khlainai website angani description ri rwnai boni website o thangai oro tongo naidi career section oro thangai noro apply ma khlainai register last date hingkai 5 tarik 5 March 2022 norok any inquiries rok tongkha hingkai borokni mail rijak tongo oro norok nainai mano hingkai o jaga naidi bahai apply khlainai tongo angani description o bo PDF no ri rwnai tomung no norok apply khlaina musungkha hingkai nainai di bahai ke apply khlainai tam nang oro joto details no rijak tongo kaham kai tei o jaga o nainai di oro tongo hingkai norok nainai di PDF no angani description no ri rwano norok tomung na apply khlaina musungkhai khlainai di hingkai naidi oro how to apply naidi website o thangdi website angani description ri rwnai aro thangka hingkai aro register khlainai ni option tongono aro thangka hingkai naidi website o thangka hingkai career kaisa tongono option thangka hingkai norok register ma khlainai aro hingkai norok jesapano swngnai tongkha hingkai boni mail tongo oro norok songhor mano hingkai norok naidi website angani description ri rwnai hingkai o jaga o naidi current affairs English grammar tei general awareness rok tongnai exam o CBT ongnai oro 21,184 rupees khlai rijaknai per month omo data entry operator post tongnai naidi 86 ta post hingkai je graduation paijak orok apply khlaimanai jese graduation pan khlaijak tongkha hingkai mo broadcast engineering consultant Indian limited ni bukhak tei hingkai je candidate interested tongnai tomung no apply khlainai di khlaina musungkha hingkai tak pano norok ani channel no subscribe khlaio khongkha subscribe khlai ready hingkai tini bagui amsung nong situng jotono no hambai।